Değerli hastalar, değerli takipçilerim, değerli izleyenler, hepinize yeniden merhaba. Bugün astımda önemli bir konudan bahsedeceğim. Öksürük şurupları. Şimdi astımda öksürük şuruplarını kullanmıyoruz. İşin doğrusu öksürük şurupları çok nadir yerlerde kullanılıyor. Ama bizim Türkiye'de maalesef her astımın önemli şikayetlerinden biri öksürük olduğu için ya eczaneden ya aile hekiminden ya dahiliye veya çocuk uzmanından veya astım konusunda eğitim almamış göğüs hastalıkları uzmanlarından öksürük şurubu yazılarak gönderiliyor. Hiçbir astım rehberinde, astım tedavisinde öksürük şurubu önerilmiyor. Niye öksürük şurubu önerilmiyor? Şu nedenle önerilmiyor. Öksürük vücudun bir korunma mekanizması. Bu korunma mekanizması şöyle dışarıdan aldığımız solunum yollarımıza ister alerjen olsun, ister virüs olsun, ister havaya karışan zararlı tahriş edici gazlar olsun. Bunlar solunum yollarımıza girdiği zaman önce üzerlerine bol bol su sıkılıyor. Yani goblet hücrelerinden balgam salgılanıyor. Müslinli bir sıvı salgılanıyor. Bu gelen zararlıyı paketlemeye yarıyor. Yani paketliyor, bildiğimiz paketleme işlemi yaptıktan sonra solunum sistemimizde olan bir yürüyen merdiven sistemi. Yani siliyer sistemle bu paket genzimize doğru getiriliyor. Bu aynı evin temizlenerek pisliklerin kapı önüne taşınması gibi bir olay. Evin içindeki pislikleri toparlayıp kapının önüne taşıdıktan sonra bunu evin dışına atmak lazım. Öksürük işte bu evin dışına atma veya solunum sisteminin dışına atma olayı. Öksürdüğümüz zaman bu zararlılar balgamla birlikte veya balgamsız bazen kuru kuruya da olabiliyor. Dışarıya füze hızıyla atılıyor. Niye füze hızıyla atılıyor diyorum? Bir öksürük hızı, solunum hızı öksürürken saatte 100 kilometre yani otomobillerle kıyaslayın hızla veyahut da çok yoğun öksürüklerde 400 kilometre hıza kadar yani yüzde 400 kilometre hıza kadar hızla dışarıya atılarak vücuttan uzaklaştırılıyorlar. Şimdi öksürük şurupları iki türlü, bir merkezi olarak beyinden öksürüğü kesenler, İkincisi olarak da periferik olarak yani akciğerin içinde öksürük algaçlarıyla sinirler arasındaki ilişkiyi bloke ederek aldığımız zararlıları hissetmemize neden oluyorlar. Yani biz solunum yollarımıza alerjen alıyoruz, virüs alıyoruz veyahut da iritan alıyoruz. İritan dediğimiz sigara dumanından tutun da çamaşır suyu kokusu, parfüm kokusu ve diğerleri birçok şey sayabiliriz. Bunları öksürük baskılandığı zaman bunları vücut algılamıyor. Yani vücudumuzun bir alarm sistemini öksürük şurupları bozmuş oluyorlar ve vücudumuzun zararına çalışıyorlar. Şimdi düşünün hava yollarımızda öksürükle atamadığımız balgamın birikmesi, bir ufak hava yollarında bu balgam koyulaşarak solunum alıp vermemizi engellediği gibi ufak bronşlarımızı tıkayarak arkalarında zatüre gelişmesine neden olabiliyor. Ki maalesef işte zatüre başlangıcı denen hastalık bu astım ataklarında sık görüyoruz. Arkadaşlar bu ufak gölgecikleri zatüre zannediyorlar astım ataklarında. İkincisi bu balgamın içi bol şekerli olduğu için mikroplar için bir doping gibi de oluyor. Bol bol orada çoğalabiliyorlar. Ama balgamın içinde bir de bağışıklık hücrelerimiz de var. Buldukları mikropları orada yok etmeye gayret ediyorlar. Şimdi öksürük şurubundan bunlardan bahsettikten sonra astımda zatürreye neden olduğu ve balgamı kuruttuğu için öksürük şuruplarından uzak durmamız gerekiyor. Kesinlikle. Yani dünyanın hiçbir yerinde astımlılara öksürük şurubu verilmiyor. Ayrıca gelişmiş Avrupa ülkelerinde ve Amerika'da birçok sigorta şirketi öksürük şuruplarına ödeme yapmıyor. Yani tedavi listelerinden çıkarttığı gibi birçok ülkede de bilhassa İngiltere'de
bunlar yasaklanmış durumda. Sırf astımda değil, diğer hastalıklarda da kullanılması önerilmiyor. Şimdi bir de bizim Türkiye'de maalesef şöyle bir durumumuz var. Bu astımlı hastalarımız çok istismara uğrayan hastalar. Sırf öksürükle giden bir astım çeşidi var. Bunun adı varyant astım. Klasik astımdan şöyle ayrılıyor. Bu hastalar astım krizine girmiyorlar, öksürük krizine giriyorlar. Hırıltıları yok, nefes darlıkları yok. Sadece öksürüyorlar. Ve Türkiye'de maalesef bu hastaların %100'e yakını, %90'dan fazlası reflü tanısı alıyorlar. Çünkü akciğer filmi normal, solunum fonksiyon testleri normal ve kriz öksürükleri var. Şimdi bana gelen hastalara bakıyorum, varyant astımlı hastaların hepsi reflü tanısı almış. Nasıl bu tanıyı koydular? İşte radyolojik tetikleme, endoskopi mi yaptılar yoksa özefagus pH'i mi ölçüler diyorum. Hiçbiri yapılmamış ama reflü denmiş ve ne olmuş? Hastalara reflü ilaçları verilmiş. Tamam, olabilir, reflü de olabilir ama reflü ilaçları verildiği zaman bundan yarar görmek gerekiyor. Diyorum, bu reflü ilaçlarından hiç yarar gördünüz mü? Öksürüğünüzde bir değişiklik oldu mu? Yok, hiçbir şey. Aynen yine işte 5 yıldır öksürüyorum. Aynen yine öksürüyorum. Beni ne öksürtüyor? İşte soğuk hava öksürtüyor. Havaya karışan deterjanlar öksürtüyor. Sigara kokusu öksürtüyor. Yani bunu o kadar çoğaltabiliriz ki hastalar veya en sıklıkta şeyleri görüyoruz alerjiklerde, ev adımlarında. Toz alırken öksürüğüm çok tutuyor. Ama bu toz almakla reflü arasında bir bağlantı yok ki dediğimizde teşhisin hatalı olduğunu zaten anlayabiliyoruz. Şimdi bu reflü tanısı alan varyant astımlılarda doğru tedavi ki bu varyant astımı halk arasında biliyorsunuz İstanbul öksürüğü falan diyen hastalarımız da var. Ama bu halk tabiri, bilimsel adı varyant astım. İkincisi, nasıl vereme ince hastalık derlerse bunu da halkımız varyant astıma İstanbul öksürüğü diyor. Metropol öksürüğü diye dünya üzerinde büyük şehirlerde daha sık görülen bir öksürük var. Bu da işte varyant astımda hava yollarının iritanlara karşı hassasiyetinden kaynaklanıyor. Şimdi gelelim, öksürük şurupları astımda kullanılmaz dedik. Yani birçok akciğer astımında kullanılmıyor da bazı özel kullanıldığı yerler var. Bunlar neler? Öksürmemizin vücudumuz için zararlı olduğu durumlar. Mesela kaburgamız kırıldı, trafik kazası geçirdik. Kırık kaburgalar akciğeri yırtarak akciğer zarının arasına kan dolmasına neden olduğu için biz kaburga kırıklarında öksürük şurubunu, bilhassa merkezi olanları tercih ediyoruz. Başka, akciğerin zarları arasında hava kaçtığı bir durum var, pnömotoraks. Bu hastalar öksürmeye devam ederlerse bu zarın içinde biriken hava gitgide artarak akciğere baskı yaparak nefes alıp vermemizi ileri derece engeller. Bunlarda da öksürük şurubu kullanabiliyoruz. Bunun dışında yoğun kanamalı akciğerin halk arasında yaralı denen kaviter tüberkülozunda kanama başladığı zaman fazla kanayıp da diğer taraflara da kan pıhtısı tıkamasın diye bunlarda öksürük şurubu kullanmayı seviyoruz. Niye? Öksürerek bu kanamanın daha artmasını engellemek amacıyla. Örnekleri daha arttırabiliriz ama yani öksürük şurubunun kullanıldığı yerler uzmanlık gerektiriyor. Son derece kısıtlı yerler. Ama bizim halkımız ya eczaneden ya komşunun isteğiyle, tarifiyle, iyi yarar gördüğümüzle öksürük şurubu kullanmayı tercih ediyorlar. Bir de bazı doğal şeyler var. Mesela bal, propolis, çörek otu yağı, kuersetin. Bunlar da öksürüğü azalttığını biliyoruz ama bunlar öksürüğü keserek azaltmıyorlar. Hava yollarındaki iltihabı, alerjik veya alerjik olmayan iltihabı bastırdığı için öksürüğümüz geçiyor. Yani bir bal veya propolis hiçbir zaman bir öksürük ilacı, öksürük kesici değil. Tedavi ettiği vakalarda, bazı vakalarda gerçekten yararı oluyor. Ama bizim yaptığımız tedavinin üzerine katkısı oluyor. Bunları öksürük şurubu gibi değil, gerektiğinde kullanmayı tercih edebiliyoruz.
Öksürükle ilgili bu videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.